Neli kelong lok tiko sarmen, hopta tu kam klem klik ko niki. Pai, opo, hong vang tha te. Oi, okorjang, sang tha. Pila. Kolo nephan ta nang number nangpitha ho. Piha. Nang number nangpitha pu. Arloso anu kangthong ta. Do, olo tiko po ho. Alam abang ke ne nang mun pichiri, alo tiko. Mo the tum hem vanve lang pu cholo. Oi, oi, hapu lang tha. Pilo. Hula heko, arje me sop di. Alang lo ko bhai, mo chelo. Arje kimi ta sada kimong insip jin jin dalo jo. Neli kelong lok tiko sarmen, hopta tu kam klem klik ko niki. Pai, opo, hong vang tha te. Ba, po sarmen, nang ke mat arloso si kevan tam lo ko. Mat arloso kailo tiko po, nang mun pilo. Eh, kalang hapu mesen lo. Ba, isopo ta pini an ke imun pi chevan thek chelo bon. Nang ta kam klem cherap ari dopo sarpi. Lasi neke hodai ta isopo sarmen aphan ke piso en serak noi pulok lo mati sarbura. Vang oi mun hai, ai marlo. Sarmen, chalo nang ke. Kopisi kitak rang le kilu hilo nang ke. Thut ko monit ta nang patrek dun jok ma. Ne hula so arloso aphan ne hem kachepon ahut si. Era leng ke nang patrek dun jok ta ke hai. Oh, kula aning ta matha lap lo bo. Ei, ko ke matha kam kalilo ko. Ne hem an ta chepon et lo ma pule neke. Sut mar aning ke kethek long an chot aning ta matha lap lo bo. An kamo chele bhai nasi ning matha thip thip chima. Ne non adung dam si chingki dam lang ke. Ba pini pisi sining op lai lo ho. Arve jai ma. Pu mat ebang arlo ta suluk le ingsam jir le ong la ho. Ko mara chok lu lo ni. Kosonsi ne laso arloso aphan chorjo hai po la ho. A janoi. Hi Sami, hello, mat aphan si kanghon lo nang ke. Hut sala, arloso ta alam paka vet thalom ni ko pilo ne chongki na. Era arloso ke nang chingki ke. Kopusi nang chingki pura nangphan le. Anak kelang no le. Nang ke anta nangning anta matha lap lo puha. Thalang he, arni keme nangpale si nang chingki long vek nangji. Thut diri damang ha. Hello madam, nangmen nangchethan chima ho. Mat mati nang he, abatai batai nangchongthui rok he. Therak re ma nang arloso theklok ale. Nangning thiri, neke jirpi jirpo chibi nang pusi nangkangki chot le. Nangphan ke jirpo da chibi ingtung te nang langno. Lapen next time ke nephan nangchongthui no. Thui sala. Arloso pi nang nir yo adom theso. Ik, nanglo mobile do ma? Ne phone nangtong iti yo, alom so kolang, please nangpitha. Eh, phone he, dote ma? Ho. Hello. O, oi, Jangsik ne ho, ne phone chevan tene dalo ne. Ne nanghangdun olo ke, nang si kedam tong her le. Kalang ma oi, ne ante matha thur lo. Alang methang si kechepang e chiarong dikang kukang kata hera ta he. Choklo e ante, hala ne phone biyo me katha. Oi, ta, phone longlo he. Longlo. Nangpinso alongsi dokok di. Piha, piha. Thangta kali, mothe nang phone number longlok si miss call nangpilongji ma pu. Eh, miss call he, nangpilongle kali pulote thana case pidam chokji neke. Eh, chok ti, case pita me, sita miss call nangpivekji neke. Oi, sarmen, neke pani si kamut jele, arloso number long hello ko. A number long, hello ako. Koson pensi nang ke a number kelonglok lo ko tong di. Hei, ko arje dokok atum ke lapulo tiko. Nang ke nangning si kematha chot bo ko, neke face to face chingki lok tiko sarmen. Eko tong di, kolo ko nephan ta number nangpitha ho. Itum ke jirpo ma tiko. Hei ga, la ke ne seram menglo le. Nangpipelo, ne kachopotaiji le. Chok ko, nangpipe det ta, ne ta chohang detji. Nangphan ke nangpisopji ko, ane kelangno si. Oi, okorjang, sang tha. Pila. Kolo nephan ta nang number nangpitha ho. Piha. Nang number nangpitha pu. Arloso anu kangthong ta. Pia monit mati nang he, batai batai nephan nangchongthui dunver he. Pi chonghai pore number ke. Kalilo chingki nang pulo. Nang ne jirpo tongdik aphan ke nang number kachipi bo. Lasi nephan ta nangpitha pulo. Pipe ho, komat tongdik lo ma. A number dokok si ante. Tongdik aphan ke chingki ri e. Lake ani hudo po. Arni pen lote ingnek thap ra lake. Lasi itum le ning chedok rong nang bo. Athe nang ke an ke moje mati. Lapen ne ta hensam olo mati yo. Ko mara pinso to kangcham hilo ne chingki thura lo. Ingcham bo nang puri e, mo ke nang pinan pinak na. Thui, sala nephan ingcham tha. Ba, ko, kopi kelang si nangtur kelum inghing talo nang ke ho. Do, olo tiko po ho. Alam abang ke ne nang mun pichiri, alo tiko. Mothe tum hem vanve lang pu cholo. Arje me vik ko po lapen kam ba sere le uji bon. O tangdi, ove udon alam ke matha ri ta ho. Nang kapurhi apor lang le. Lasi nang purhi nang lang ho. Po, neke purhi ingtungte lo. Athe nang mun pi lapu anarje keme le ko. Arloso an ke arje melo tiko. Bonsita nang kai aphan eson bak avarsai mesen nangri pidun lang pulo tiko ho. Kali pute nangphan bihek pa nangpurhi nak pu. Po, neke school dundelo. Nang mun pi chelong tangte tangte le ko. Pani si hese number ta kelong le ko. Neke ke putai pu laphan lo. Kalang ke ma ko, ning chibi noi, chingkiri tha, chingkiri tha, lason velo. Oi, do-er lang. Anarji keme arloso chingki longledet pu la ha. Hi, nemen Tongdi. Hi, nemen ke Sarmen. Labangso video lang mesen pulote like, comment lapen share ik tha. Lapen te labangso channel aphan subscribe krelang pulote subscribe along ber ik tha, lapen te notification sitame ber ik tha. Lasi pini video ke la-an helo, mo next video along le chetong thunang. Kardom.